Moin, ik bün Krischan un vonavend, dor bün ik verafreedt mit mien Frünnen. Wi wüllt in Kino gahn un wi draapt uns Klock 8. Nu is dat Klock 5, also heff ik noch 3 Stünnen Tiet. Ach, Moment. Ik mutt dor jo noch hen. Also, ik will üm Viddel vör 8 dor sien. De U-Bahn bruukt en Viddelstünn. Also mutt ik de Bahn nehmen üm halvig 8. Denn mutt ik üm Viddel na 7 ut 'n Huus. Nu is dat Klock 5, 1 Stünn bet Klock 6, 2 Stünnen bet Klock 7 un en Viddelstünn, denn is dat Viddel na 7. Ik heff also 2 Stünnen un 15 Minuten Tiet. So, nu mal sehn, wat ik noch Geld heff. Een, twee, dree, veer, fief, söss, söven, acht, negen, 10, 11, 12, 13, 14, 15 Euro un 10, 20, 30, 40, 50, 60, 65 Cent. Na, dat langt man so för de Koort. Denn mutt ik glieks noch mal na de Spoorkass hen. Oder mien Frünn lehnt mi wat. Oder ik betahl eenfach mit Koort. Ik Düüsbaddel. So, wo laat is dat nu? 5 na 5. Noch Tiet noog? Denn kann ik ja noch en halve Stünn drusseln. O Gott, wo lang heff ik slapen? Dat is halvig 8. Ik heff 2 Stünnen un 25 Minuten drusselt. Dat schaff ik ja gor nich. Ik mutt Paul anropen. Paul, ik heff verslapen un... Wat? Dat is gor nich vondaag. Wi gaht morgen in Kino, an 16. Ik heff mi den 15. opschreven. Al goot. Hool di. Ja. Op den Schreck mutt ik mi eerstmal noch en beten henleggen.